La veuve de Tito a été inhumée samedi à Belgrade après une cérémonie empreinte de nostalgie de la Yougoslavie communiste. Jovanka Broz, morte à 88 ans, était passée du statut de première dame à paria après des soupçons de tentative de coup d'État. Son corps a été déposé dans le mausolée de Tito.